Üüretim yılın çeketmesinnän belli edildi ulaşmaklar yaslalarda hem okullarda, kimi klaslar kapalı karantinä. У большинства из них, к сожалению. Yazık, ama çoyunda belli edildi bir taraflı hem iki taraflı pnevmoniya. Onnar ilaç kablederlär. Analarlan bilä bolniţada yatêrlar. Taa büük uşaklar, eer halı iisä, evdä ilaç kablederlär. Aylä doktorları onnarı gözlederlär. Условиях под наблюдением семейных врачей. Şindiki zaman Komrat dolay bolniţasında kovid bölümündä 31 hasta yatêr. Onnarın arasında 19 uşak hem 12 büük insan, taa çoyu yaşlı insannar. Да, заболеваемость пошла на спад. Pandemiya düşer, ama biz gözlederiz durumu. Ne olacek ötää dooru epidemiya durumunnan? 18 koyka erlerini iisilttik kovid bölümündä, ama iki kat dolu hastalarlan. 15 коек, потому что заболеваемость пошла на спад. Но всё-таки вот два этажа у нас заполнены пациентами. Nicä söledi Nina Raylän, en sık ulaşêrlar hem bolniţaya düşerlär 2 aylıktan çekedän 2 yaşınadan uşaklar. Şindiki zaman sade üç hasta kovid bölümündä zor durumunda. Dolay bolniţasının başı Nina Raylän birkaç nasaat Gagauziyanın yaşayannarına verdi. Соблюдайте все простые правила. Мойте руки. İsteerim, yaşayannar bilsinnär kolay kuralları, taa sık yıkayın ellerinizi sabunnan dışardan geldiynän. Kalabalık insannara yaklaşmayın. Eer yanınızda varsa insan, angısı ansırêr hem üüsürer, çekinin bir tarafa, 1-2 metra uzaa. Kapalı hem kalabalık erlerdä taşıyın maska. Носите маски в местах большого скопления людей, если приходится посещать такие места. Nina Raylän nışannadı, ani aşılanmak 100% koruyacek hem verecek imunitet kovid-19 virusundan. Peydalanmış imunitet koruyacek güüdeyi aar formadan. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.